lottery 30 tariko se mwthwng nai September 30 tariko ke baksa video nai rok ke dano call khlai sungmang tongcho ke prai 2-3 hajar borok call khaikya lottery tam mwthwng liya baksa Muchung hingka baksa sei hingka baksa pongta hingka baksa go chala hingka message angbo message reply remang chin timbo message reply remang link suka hingka angbo call khlai bujongmang link suka video full complete na di 30 September se sajak tabuk do August siko August 31 tarik ke September 30 tarik do video dang norgno September 30 tariko se phungni 10 ta o 30 tarik ni phungni 10 ta o 8 dino se lottery mwthwngnai hini sajak ke video baksa complete naya nungmabani call khayong kang bo jalang kha bun bagui abo 2000 3000 4000 5000 no ang call khlaini bor call khani ang borno bujugui sana na bahim moton dia bun bagui norgno kaisa tabuk video full complete naidi aro 30 September no ni sajak tongo 30 September je date phaisa porantang mwthwngniya je puro 30 September phayo phungni 10 ta wa afruno mwthwngnai gete kese live ni kokni norok je sunglai mani live je phunungna dahni jodi network adino kaham tongkha de live phunungna ingya kedo video khlai phanna norok no tobo adino video renai 10 ta khlai kangke sing 10 ta 15 minute haika 10 minute apti rokon video norok nugui manna sao pai abaken khlaijaknai gangke tausu jorangke video participate khaikya prai 70000 khai ni saka khlai tong 70000 do complete nung paikya engke tabuk a jora rogo prai 1 lakh phon parni mano omahita engke je khlai rohorjak borok wana nangya borok ni jotono daba kya tabuk je ta katal phai tongnai borok ni dai tongo ke jete khlaijai ko subscribe borok khlai rohordi screenshot norok khoksapan borang screenshot oine subscribe all khaijak na nangnai do notification all khaijak subscribe khaijak abai khlaini norok rohordi tabuk rohor mang 29 tarik ni 29 tarik jora tui naraknai 30 tariko hingkangke do phungni 10 ta do khelangchine ke September ni 30 tariko khelangnai September ni 30 tarik ni phungni 10 ta khelangnai gasung sajaknai engga tei call khaina ni tongnai rok angbo asuk pailiya bun bage ang basu reply rimangla call rok attend khlaini eknor ta jolidi baksa ni call rok ang receive khlaini ya karon tangke ani bo o masim samung ya ba tei kabangma samung tongmon bage ang asuk call attend khlaini aborok ta joldi ta ga sik sana bagin tini nukjakman jotonon hambai।